Naman yan, Hana, ano? You want sleep pa? Pareho kayong very stubborn ni Tito RC. Ha? Ano? What? What do you want? Ano? What do you want? Ha? What do you want? Ano? Mo. You don't wanna sleep ba? Ha? Ang baby. Ay, Tito RC. O, sabi mo sa Tito RC, sleep na. Tito RC, let's sleep na, paliwa. Ayan, daldal. Ang daldal. Hana, sleep na. I-sleep na yan eh. Si Tito RC ayaw pang mag-sleep. Inaantok pa eh, oh. Dahil sa'yo, ayaw matulog ni Tito RC. Kasi Tito RC sayaw-sayaw sa CIC. Napanood natin, diba? Lambot-lambot ng bewang ni Tito RC. Oo, diba? Si Tito RC, a good dancer. Ay! Hana! Masyado naman. Namaya. Shadow. Hana. Hana. Aba. Masyado naman. Masyado naman. Aba. Hoy, batay. Ang bata ayaw matulog. Aba? Ba? Masyado. Hana. Sabi mo kasi. Ha? Sapa? Hana, wag. Hana. Uy. Oy. Ismile na yan. Aya. Hana. Masyado. Annyeong Hana. Annyeong Hana. Annyeong.